Já, það þá komin tími til að taka síman hérna og hleypa áhorfendum inn í mynd síma. Við skulum bara taka inn fyrsta hlustandan góðan daginn. Eða góða kvöldið, já. Halló. Sæll. Hvað... Nei, góða kvöldið, er þetta í sjónvarpinu? Jú, þetta er sjónvarpið. Já, er það ekki? Jú. Heyrðu, helvítið hann furðulegur hann Garðar. Hann Garðar? Já, hann Garðar í gangbang. Já. Barði. Hann helvíti furðulegur, hann er nú ekki eins og fólk er flest. Nei, nei. Akkurat. Er hann alltaf svona? Já, ég veit það ekki. Ég maður bara spyr sig að mann er alvara. Varstu ánægður með hans framlag? Var ég ánægður, svona líka svakalega. Já. Það var bara að ljúka þessari kefni hér og nú. Já, þetta fyrst. Þetta er albesta lag sem sami hefur verið á Íslandi. Já. Hei, já, svo hó. Já, ég er hér að syngja hér og dansa. Hei, já, svo hó. Þú ert bera ofan eins og þeir sem voru hérna í því legi. Já, segja mín mann. Já, það er til Belgrad, segi ég. Já. Og við hjónin höfum tekið þann síð. Já. Og lögataskvöldum hérna í frá, þá förum við inn í kjallara. Já. Og förum úr á ofan. Já. Og svo tökum við röslega undir í lögunum, syngjum með og hvetjum okkar mann. Já, einmitt. Garðar til Belgrad, ekki spurning, þetta lag verður vinningslag. Já, vinningslag. Algjörlega, allir berir ofan, hei. Menn og konur saman. Já. Já. Það er dillandi júlónum fram og aftur og þetta var ég þakka kærlega fyrir hérna spjallið og hérna. Já, það er aldrei að vita nema þetta verði lagi. Og syngja hérna saman. Akkurat. Takk fyrir.